שלום עליכם. היינט וועלן מיר דערמאנען דעם אידישן שרייבער יעקב דינעזאן, וואס איז געבוירן געווארן אין 1856 אינעם ליטווישן שטעטל ניי זאגער, קאוונער געגנט. זיך געלערנט אין א חדר, ישיבה, און אסאך געליינט. פרי איז ער באאיינפלוסט געווארן פון צוויי זאגערער גדולים אין יענער צייט, ר' חיים זאק און דעם דיכטער מיכל גארדאן. אויף דינעזאנ'ס גייסטיגער אנטוויקלונג האט געהאט די השפעה די פרוי פונעם רייכן מאגילעווער סוחר גורעוויץ, אין וועמעס הויז ער איז געווען א לערער פון העברעאיש ביים באלעבאס' טאכטער. פון דארטן איז ער געשיקט געווארן קיין ווילנע צו ארבעטן אין ראם'ס דרוקעריי, וואו ער באקענט זיך מיט מאיר דיק. צו יענער צייט האט דינעזאן שוין געהאט פארעפנטליכט ארטיקלען אין המגיד און המליץ. קיין ווילנע האט ער אויך מיטגעבראכט זיינע צוויי ראמאנען, וואס איינעם פון זיי האט ער פארקויפט פאר א הויכן האנאראר, אבער דאס בוך איז קיינמאל נישט דערשינען. דער צווייטער ראמאן, דער שווארצער יונגערמאנטשיק, דער ערשטער לאנגער און סענטימענטאלער ראמאן אויף אידיש, איז דערשינען אין 1877 און איז געווען זייער פאפולער. אין א קורצער צייט זענען פארקויפט געווארן 10,000 קאפיעס, און איז שפעטער נישט איינמאל געווען איבערגעדרוקט. דינעזאן האט אין יענע יארן, ווי נישט ווייניג זיינע מיטצייטלער, געקוקט אויף אידיש ווי אויף א מיטל אויפצוקלערן און לערנען דעם המון. דעריבער האט ער נישט געקאנט ביי זיך פועל'ן צו שרייבן ווייטער אין אידיש. נאכ'ן קומען אבער צו וואוינען אין ווארשע אין 1885 און זיך באקענען מיט פרצן, האט זיין באציאונג צו אידיש זיך אינגאנצן געביטן. דינעזאנ'ס דירה איז געווארן דאס ווינקל פאר אידישע שרייבערס וואס האבן זיך אין יענער צייט געפונען אין ווארשע. זיין קארדינאלע פאזיטיווע ענדערונג צו אידיש האט ער אויסגעדריקט אין זיין ארטיקל צום היסטאריקער גרעץ וואס הייסט אן ענטפער פראפעסאר גרעץ, ווער מיט וועמען דארף זיך שעמען. צו יענער צייט שרייבט דינעזאן און דרוקט זיך אסאך אין פארשידענע אידישע אויסגאבעס. זיינע פאפולערסטע ראמאנען זענען געווארן הערשעלע און יאסעלע, געשאפן אינעם זעלבן סענטימענטאלן נוסח. יעקב דינעזאן איז געשטארבן דעם 29סטן אויגוסט 1919 אין ווארשע און געקומען צו קבורה לעבן זיין פריינד און לערער י. ל. פרץ.